Hello loi le paite ho, chule hiche channel ana ve ho jouse, amasapen in kajana salam kahin peuve. Chule LH Ahsijolneng Media in nabonchauvin welcome kahin bol uve. Tuchung hin Mumbai khopi a Haji Mastan kitipa mi tampin Mastan Mirza tia jong ana het u, ama thusim ana ngaikhom u hite. Ama hi March 1, 1926 kumin Panaykulam, Kerala a ana pengin ahi. Ajinu min hi Shah Jahan Begum akitin ahi. Chule achate min khatna a din Shamshad Supariwala akitin, anina chu Kamrunisa Lokhandwala akitin ahi. Athumna chu Mehrunisa Sharif ahiuve. Athusim ana ngai pan tau hite. Apenna gam Madras a pat Mumbai hi kum 8 ahin, apa toh ahin jon lhonin, hichea chun cycle repairing ho ana bol masapen lhonin ahi. Hiche jou phat chomkhat jou hin a cycle semna a ana toh chu sum amu lhom jeh chun alung among thei tapon ahi. Ama hin gari hoi hoi, in nom tahtah ho chu adeichan, chule nikhat le ama a ahung hi ding ana kinem jinge. Chomkhat jou hin kuli pot pule thah le in ahung pang tan, ahinlah hichea jong chun sum lhom ahin sah tah jeh in sum tam jepna khamna thei joh ho lah in ahung lut kit tan, ama jong ahung minthang cheh cheh tan, ahin ama hin Mahatma Gandhi dan in meithal a mi that louvin alungthim joh ana kichepsah in ahi. Ama sum holna ho hi film lang jong alung ana lut in 1975 kumin Bollywood film Deewaar kiti Amitabh Bachchan in ana tho jong chu ama jeh chule ama hinkho thusim dan in ana kiseije. Mastan hi film actress Sona kiti nu hitoh jong aguh in ana kingai kit lhonin ahi. Aman ana jih chule ama director hina in film tamthim tah jong ana thodoh un, chule ama hi Muslim mi ahi. Mastan hi Karim Lala kitipa hitoh ana kikhutjop lhonin kum 20 sungin millionaire ahung hitan ahi. Ama hi ahoimo lheh vangin, achanu Hasin Mirza kitinu hi ahoi dihset kit in, Pu Thangkhosei Haokip in, na ki-on in na kijang asem e ati chu, ama chunga hin kamudoh in ahi. Achate dang jong ahoimo behseh aumpouvin ahi. Achanu khatnu Mehrunisa Sharif jong hi ahoi kit in, ahinlah iti ahoi lheh vang uvin ji anei gam tauvin, chule Muslim nungah ahi bou uve. Mastan Mirza kitipa hi police hon khatvei jong aman un, ahinlah mihao ahi jeh in akichauvin, officer ho dan in jail sunga jong chun adudu adeidei ana nehsah un ahi. Ama hi Mumbai Don tia mi tampin ana het vangin, midang don hina bangin meithal in mi ana that pon. Ama lungthim, ama lunggel, ama hina hi ajat chom beleh kit in ahi. Khamna thei kiti ho, ahilouleh film ti ho ana bol jin, hitia hi ajat jatna sum ana mu ji ahi joh in ahi. Ahinlah ipi hileh athilbol phalou ho jouse chu aphatna lang ahipon, khamna thei kiti thil phalou kiti ho chu ajoh thotho, abol thotho ahi jeh in, ama hi Mumbai Don lah a chu amin ana jauva, chule ama hi mi minthang pen loi khat ana hi thotho ahi. Ama nuija kiti le aman asin le ho chu a guard ho meithal choi chu ana um tho nauvin tin, ahinlah ama thusim ahin aman meithal in mi athat e ti vang ana kisei khapon ahi. Mi thupi tah chule mi tampin ana ja a, ana kichatna sum le pai ijat anei vangin, Mastan Mirza in asum le pai, a insung mi, jeep le car, a building in nom tahtah dalhan, 1994 June 25 in ana thi tan ahi. Ama hi photlot louva lungsung natna jeh a ana thi dan in akiseije. Mumbai Don Haji Mastan hinkho thusim achom langa ihin seiju hichan chu ahitan, ana ngai jouse chungin kakipana kahin seije. Chule lungset in like, share, subscribe sumil poute. Chule don ho thusim hihen lang, film explain hijongle aban hin bol bol kit diu ahin, don ho thusim ho hi achom lang tah a kahin seiji ahin, lungset in eina hethem uvin tia na anguva kahung tau ahi. Film explain chule thil dang dang ihin upload kit kahseuvin nabonchauvin damsel cheh tauvin. Mastan Mirza kitipa hinkho thusim ihin seinauva iseikhel ho jouse ngaidam kahin thume. Aban ihin upload kit kahseuvin nabonchauvin damsel cheh tauvin, kakipah e.